Ер моң аша күңелдең ең ялы тойғыларын күп халыққа еткеріп була. Туған тілде яңғыраған ердары буларды ныгыта. Ял көндәре Мега сауда үҙәгенең төп сәхнәһендә ҙур байрам концерты үтте. Башҡорт теле аҙнаһын йомғаҡлап, «Мин яратам һине, туған телем» тип аталған тамаша ойошторолды. Концертты беҙ тамырҙар асып ебәрҙек. Шулай уҡ билдәле эстрада йондоҙҙары ла сығыш яһаны. Тамыр каналының ер ансамбле республикабыҙҙың төп сараларын моңло йырҙары, сығыштары менән балҡыта. Кескәй төркөм өсөн был концерт айырыуса яуаплы ла, ҡыҙыҡлы ла. Улар бит тәүге тапҡыр ҙур сәхнәгә сыҡтылар. Тамырға нисә йыл йөрөнөгөҙ? Бәләкәстәр беренсе тапҡыр, ә беҙ 3-нче йыл. Нисек йырланығыҙ? Һәйбәт! Ниндәй йыр йырланығыҙ? Был йырҙы нисек әҙерләнегеҙ? Тамырҙа беҙҙеке Тамырҙа беҙ унда күп итеп тамырҙа берәк күп итеп өйрәндек. Шунда Ольга Владиславовна йырланы как безгә. Байрамға Өфөнөң төрлө яҡтарынан ҡыҙҙар, егеттәр килеп еткән. Ҡайһы берәүҙәре магазинға тип сығып яңғылыш байрамға эләккән, ә кемдер махсус килеп еткән. Тамашасыларҙың береһенән береһе талантлы. Ҡыҙым йырлайыҡ. Күбәләгемде йырлайыҡ, или тышта ҡар яуан әйҙә? Әйҙә, тышта ҡар яуан. Тышта ҡар яуа, ниндәй саф һауа, әйҙә сығайыҡ. Тәү башлап бала ғаиләлә һөйләшә башлай. Әгәр ата-әсә һөйө уятмаһа, уҡытыусылар да һөйө уята алмаҫ тип уйлайым. Сөнки ул бына бер мәл генә бит ул тел асылған ваҡыты. Концерт сиктәрендә оҫталыҡ дәрестәре лә ойошторолды. Ҡурайҙа уйнарға өйрәттеләр, биҙәүестәр яһарға, ҡул эштәре лә тәҡдим ителде. Башҡортса йырҙар, бейеүҙәр, уйындар ҙа ойошторолды. Байрамда нимә бүләк иттеләр? Патник. Мин ошо әсәйемнең әвәндә ошо йөрдө. Аҡҡуян ҡыш кигән, беҙгә ҡунаҡҡа килгән. Сәйҙә эсмәй, ашта эсмәй. Оманға киткән. Ысынлап та, йыр-моң аша башҡорт телен өйрәнеүе күпкә яҡшыраҡ. Бала бәләкәйҙән туған телен, йырҙарын тыңлап үҫһә, ошондай концерттарға йөрөһә, һәм иң мөһиме, ғаиләһендә туған телен ишетеп үҫһә, бер ҡасан да үҙ телен онотмай. Әлдә башҡорт теле көнөн булдырҙылар. Бергәләшеп йырлап, бейеп, туйҙыҡ. Азалия Хисмәтуллина, Ринат Кәшәпов, Тау-Тау хәбәр өсөн.